Is er nog tijd? Denk de ete, nou een evangelisatie televisieprogramma, pewi etaki nanga man gado abra ateng sabi elibino. Profeti, evangelisten, leriman, apostelen, nanga herders. Denk de ete, wan pristeri fu Romel Amimba. You eigen programma na in you eigen mama tongo sranang tongo. Satraneti, sebi yuru naneti. Nomi sing, denk de ete. Praise mas alubiwan tide ude doro na yu oso kamera tide baka eso nafte lek fai sabi ude us don baka tide ini oso kamera en le fa isaptak te kon alte te kon sam sagado pot inwi ati son sam sagado pot inwi ye fu itu dus na ngade sanda te kwa yu sosma asans me betek wali si ba sosma es dona na want to ana fraka pe inemas tapogo na wasma fugo aksi bopalda sani daga do belok stel ken so dana taki ai poten ana inwa dinar feng da we karde ma gado kon da we stone da we brainstorm abradetori tide otak abra eenheid en telu ten take ba agron tapu fa mai trai no de eigenlijk unaftak in het noasman is eenheid en eenheid na wasansa muste eenheid ervan nodig. En if je look at het denk dat kan eenheid wang. Eenheid moest de plus vrede. Ook op eenheid maar vrede nodig. Samen we doen bepaalde zijn samen maar vrede ook te nodig. Dus enkele eenheid naar vrede. We gaan naar woord of gado naar de man gado samen en dat we brainstorm voor luku sa Bijbelboeken tak abrade sanisi. Meestal omdat unego baseren voor sagron tapelu ke we baseren tapsa Bijbelboeken schrijf je a woord of gado want we libi voor inkomstig a woord of gado en dat we go luku sa woord of gado tak abrade sandak tide. If you de na one presiti de man of gado de na also work begi if you da ato so win spade if you no take Jesus set a pelika to de fite kone Jesus in libi. Lebo mo tegi no de atensa we libi jasman af kontegi next misaptaki fabede uno ano de somoro misapten ten dimbe de moro ching afas fali bede en fame groi komesi bepaalde san alles aan verander alles aan change zelf libis masrefi ekenki dus dan no de wap gado van odu in libi fucharu fa zekerheid sa Christus gona kruis giwi a lobby sa gado gabi da sen Jesus Christus gona kruis giwi taki kon fudin gado meki mek deel uit a zekerheid dat a lobby dat wan lobby if luku wasma kan lobo wasma to maar gado mek hemel na grond tapu daarom gado tak if economy na nga faide leg faide met tek den sondo for you sai do ik ya borofi sondo ik aksi part of you sondo gado tak I tek den sondo for you dai vriende go teso fara paneside and I wash you kon weti moro lek sneeuw alas masabo weti sneeuw de and if gado tak I wash you kon weti lek sneeuw gado tak in piscina water atak suma na mitak mole gado ne tak masanda no dwe kande yo go luku tak además conston ja bakaf tak walo romol of do ko tak walo san o me tegi we tak for inkomsten ka wotu gado ide de man gado dina also wat ek kwam is break en dat we kon terug naar you no forget Jesus adena throne and I love you once I want to get love you if you no me kwam posuluite te for Deus don ja tide me kwam posuluite te kwam posuluite ki ogo din gado no luku tide man waman egiwantori amata imita ki ana Christen disi Christen dat mi tenta kere no inom go omdat yere ta kamanda te do sandat inom go omdat yere im go gado im go a lobby sa gado babi dilibisma ta sen Jesus Christus kom libisma e mek fout u alamala e mek fout no asma perfect na gado uma de format no asma de format na gado uma no luku na sasma random you edu you mus abiu bosulet if you sapta ke yo doen boom dat betreino tak over a trauma you sukuf doen boom ek de een voorbeeld gide trauma dus if is don't de en je luku mitide tek Jesus aan tek agado disi tek Jesus aan met eilo boom van uit dat diep me atime karu tide tek Jesus Christus aan gado kan verander you aka thank you aka cha no fame tak ya want to smasa
de não sabe do moro. A skuld bigi pai man de bom pai man de não sabe do. De bena de danga serf mor que data fugo domen o mensança enkele de nome do motegi. De ano ainda a de gokiri selefi ano oplossing voor probleem. Kona Jezus, tek Jezus in libi, ja tek Jezus in libi. You vrouw sas don dape, you young man sas don dape lukumi. Ja you young boy sas don dape lukumi, you young meisje sas don dape lukumi tide. Me karifi tek Jezus aan tide. Accepteer Jezus, try Jezus, proberen. Mine tak fi doen lek wan doen, maar proberen. Lek fai go na de matei tak bunde drape fai go proberen. So me karifi tak prober Jezus. Proberen o alamala faz sustonja o alamala be abi fu me kwa bosluit en fu sensting di me ka bosluit tak me pintado minos ano chano proberen gi mete en me daki uit de me kari di tak kontina gado disi me kisi oplossing en a verandering in a situasie fi in a omstandigheid in a leven omstandigheid in a situasie zijde kan de een jong dame kan de een man bezorgen je die dat tegen dat keren mino hier next week mora jari go potades mafi Jezus na oplossing alla probleem omdat ons ani musabi na gado me klebisma fos gado me klebisma na leteo me kwa oso ye bigi luku e a oso consdom a jari ino kango ba uma jari fu 340 meter da uma boa oso fu 440 meter anos don drapeto na porsa na Europa fos gado me grontapu a proclamer a sentença ni gado na moro top best architecture de gado set a grontapu tagba alla problem fu libisma na gado em guangeng me tegi tide alla problem anatro bibiso problem na gado yumus guangeng omdat na emeklibisma na aba oplossing emwa aba enige oplossing. Soms dat mina next week dat tegi taki bigi gardens mafi want de kevi op kan de olibi kan wa 3 voor de maar kan de tide lu komitide met tegi tide tak na Jezus na laatste antwoord. Jezus verzeker jullie. Jezus kan gialibi feedbacka. A siki, sai siki, a ongeneeslijk siki met tegi tide taki Jezus de bij makte. A garo di me keimo na grond tapu de bij makte fu chama chenchiko. Ote kwa mi si bre da de man gado de da de man stel de stre for suma na de man da yo si suma na de man sadi na oso de wan tire na fire na prestisi. Ote kwa mi si bre.
Lobi wao doro bakana yo lek fawo betaki de ma gado de na oso de bigi ma gado. En me ala yuru me fene bijzonder en echt transparant taki me kan gado de we kan nada taki de ma disi te yu karma ma gado fukos don futak abra wo gado de ma eki yesi en de ma de nederig want sommigen mij berekenen dat ik tegen ze hebben dienen voor gado dan als maar moest dienen terwijl als aan na gado potent dat in dienst man en je ziet aan iedere keer naar de man voor gado dat ik te alle jurute icona apisi dat tak abra wo voor gado met sma sabi bepaalde sani de opo en de kon en dat we taki met grond tapu ere YouTube schrijf kaluka programma disi Facebook kaluken tu Twitter kaluken tu ala de prestapi kaluka programma disi efu baka programma ya bi wan san sai wan accident ma gado if ya wan vraag na bepaalde san kan de wan den begigi ana sai wani dus dan je actie afvraag dan afvraag ik guardema en dat de ma ibo antwoord afvraag fi mo mek de ma mek den schrijf beken suma de jatide da is refositak tide na faya na pres disi Mafgado, welcome. Welcome. We beginnen na Mafgado sas do amiseja. Amen. Mina pastor Pinas Michael voor gemeente Sion, Eagle Wings Ministries. Amen, amen. Ja, mina pastor Robbie Frans Noordzee, voor gemeente de Blinkende Morgenster. Amen. Nou, we gaan beginnen maar Praise the Heer. Met Baro die ook toe. En mina apostel Paul Pinas. En met de voorganger, overseer voor Gods rivier ministries. Amen. Praise Amen. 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 Lobi mai isi de suma de manang Mafgado sa de na programa tide ala de bijzonder Mafgado en uno horu no langawan saptak na uno suma is do lukutaki sawo tak tide le fambe tegi wo abe abra eenheid Mafgado Pastor Michael te tak abra eenheid sana eenheid enkele Wel, in principe, twee tak abra eenheid dan asande in verschillende soort fasie die abi je eenheid, maar ook toe vleeselijk en menselijk zijn. If we look eenheid vanuit een woord voor God, we tekenen een fundament in een woord voor God, terwijl tak abra eenheid. ja. Dan maar een duidelijk voorbeeld is de A3-eenheid schrijven. A3-eenheid voor, wees je dat naar 1 Johannes 4 vers 7. Because wees je dat a papa, a piking, dan a santa je, de 3, de 1. Maar op een gegeven moment, no de opereert afzonderlijk voor de schrijving. Te horen samen, like one team. En dat nou heel belangrijk zijn in eenheid voor opereren like one team. Eenheid one taki. Als je kan rekenen naar tapu, je kan rekenen als je tapu. Hoe de one. Dat zo is dat. Apostel Paul Pinas missie die we aanvullen. Ja, eigenlijk nou een mooi onderwerp. En ik zag brother Takiba, Michael, dat hij eigenlijk, if je gaat terug naar het begin voor de Bijbel, dat beheers je ook dat hij Masra Soren schrijft in 3 fasen. Dat met hoe met libisma, wie. En dat je dat je abrapa, een man pikin na Santa. Dus dat fundament voor gewoon tappen naar hemel, naar een fasie. En voor moxie we schrijven in een fasie, dan moet je een praxerie. Ja. Maar je een doel voor ogen. Ja. Je ziet, Masra Haring beschreven in een relatie voor man en vrouw. Ja. Dat je man en een man, te utro, dat utro. Ja. Alles maar bij eigen praxerie, bij eigen denken, maar a focus dat het jou komen. Ja. En
a begin dapen na pas refi. En uluka resultaat van zit daar grond tapu. Aan de hemel. Telek no we geniet fe. En dat na moro betere fase voor die bismakali ganga de refi. Amen. En asore ina gezin. Asore ina ala daily bi. If you know the one. You see, like fout don ja today. If you na po prak serie over sawo dan ayat programma jabruya. Amen. Paus na puta po alay. Amen. Ja, Amen. praise the Lord. Amen. Pastor no say. Nou, mi wan lees toch de taxofuru, netra mafgaro taxofuru. Maar lees wan wasani wan tekst in Psalm 133. If je luku eenheid, dan een gemeenschap. Ja. If gemeenschap no de eenheid no de. En Psalm 133 is wel mooi sani. Als schrijver dat je ziet hoe goed en hoe liefelijk het is als broeders ook tezamen wonen. Het is als de kostelijke olie op het hoofd, nedervloeiende op de baar van Aaron, die nedergolft op de zoom van zijn klederen. Het is als de dauw van Hermon, die nederdaalt op de bergen van Sion, want daar gebiedt de Heer de zegen leven tot in eeuwigheid. If we look like van de iemand dat ik ben, dan je ziet eenheid, voor eenheid moest een gemeenschap voorzien. En met die eenheid moet van op zo dat die eenheid normaal desonder lobby. Because if you look, if we tak eenheid, dan ook kan samenwerken. Maar if lobby no de, dat eenheid no de, dat pa preselijk van Gado bewaning. Amen. Want if you look Gado, alles aan zij doen naar lobby en hij zegt naar lobby. If we moest de true voor eenheid, de en dat we Gado kan gebieden zeker, dan lobby moest drapen. Je kan zien, soms we zoeken alles wat zijn we biggie, maar enigszins aan zijn messie, of althans aan mijn oppositie in een woord voor Gado dit. Dat hij, if we de wang, dat Gado tak ik bless na dat pa moest go. En dat je na pegi bless moro, dus wang moest zorgen voor de. Dus zo mesje zijn. Amen. Amen. Kan dit toch apostelen? Apostel tak daarnet heel mooi voor een gezin. Een voorbeeld voor mannen en vrouwen de wang. Als de Noordzee tak ook toe voor awang. En ook toen je schrift zijn in Johannes 14 vers 9. Bij Jezus zei dat hij wie mij heeft gezien, heeft de Vader gezien. Dus dat is nog heel powerful zijn. Ja. Bij Jezus zei Ja, dat is aan betrekken tot één. Amen. Dat if you shimmy, eigenlijk Ja, Jezus pa. na enigszins maar dat kan zijn dat. If you shimmy, you see apa. Je ziet dus Amen. Precies, want in feite in sapuas mate doro fi mat napu, dai confronteers ma dat uma zekerheid dat if je lukunami dan nou bij zie. Het is werkelijk een typische dat nou een eenheid, nou een echte samenwerking. Met andere woorden, je tak van, we zien als je met fisherman dat hij daarmee shake. Amen. Yes. Amen. Praise Master. Luguan yere en unanga de mafgado de na paso asane span mi loba uitleg voor no mafgado. Apostel Paul Pinas pastor no china pastor Michael me gado grantang itaku umakte one day fa programa di stide. Mafgado tewe tak eenheid pastor no sebe tak een net drape. Eigenlijk, if je Lucas aan teekbaar, eenheid wang nosari. Omdat in feite, Lucas aan teekbaar werkelijk, hoe kan je doen alles aan samen, toch? Toch? Hoe kan je elkaar even play bal tide, maar vrede no de tussen uno. Je zegt dat eigenlijk, toch play bal dat die opbouwen. Ja toch? Ja toch? Ja. Dus eigenlijk, a lobby naar vrede moest de, en dan dat het Europa eenheid. Toch? Me lukken naar de, take een voorbeeld naar de voetbalteam. De mij play bal. Toch? Luku, misschien wat zijn voor laas, en dan heb ik nog een tax aan over bal. Maar misschien wat zijn voor Messi laas. Messi play naar Barcelona. Ja, maar gewoon een contra go play bal, maar play bal.
begrijp je? Ja. Dus drape ama de nanga de man en de man de one team, de man one kofu. En na drape ama do sani, maar dat man kon contre strefi go do san fa san in feite na drape ama so en strefi ama no man. Tama ama na so mai draai lo tu, de man banka man. Je begrijpt je? Dus in feite enkele vrede moest de eenheid, dus enkele de teluken teekbada. If maar ben boem afgado, dat om corrigeren met tak bijvoorbeeld enkele eenheid, dat je vrede, dan een lobby. Ja. De drie zijn dat je wakker mag gaan. Pas op je Paul Pinas. Ja, true. Ja. Leksawe taki, a basis, a fundament voor de wang a biga gado. Ja. En gado serevi na lobby. Ja. Amen. You see? En de iluku a fasi van gado bouw va de, dan we zien a vrede a bon fasi. You see? Dus zolang we begin taki we doen samen, omdat a eenheid en we doen samen voor bereiken van een bepaald doel. Ja. Amen. You see? En if we a lobby de makandra, we verstaan ze review, want alles maar bij eigen identiteit. Klopt. En, maar toch, hoe kan moxie makandra, voor doen sani, voor kan bereiken een bepaald doel. Doel. Amen. Met kon terug op het programma, hoe moxie ja zo makandra, voor presenteren aan sani, voor een eindproduct kwadoro. Ja. Dus maar kan verstaan, de wet dat abra Ja. in, samen dat dat. Amen. Amen. You see, dus me denk ik, na vast dat die we looking, Ja. dat Amen. die abiga gado. Amen. Amen. En a pratico moro fara in a grond tapu. Leksa we taki, ya bi eenheid toe, pet na ogri. De man praxeer dat zo ogri. Amen. True. En de mij bereikt den doel toe. De mij bereikt den doel. Klopt. We zijn pistool dat in a bouw voor a toren voor baba. Ja. Pe masra taki no. Alvast van de man je denki. De man doro hemel. En me privi tak de baba doro hemel. If no na grot tapu si pe we doro na ala de hemel lichaam. Tramai gua mas, tramai gua so. Dan me privi taki dora eenheid voor de man. One taal de man be taki. One praxeria de man bouw one case op dat gereno. Oh mi gado. Maar dat type de attractie. Maar de wet tak abra eenheidsrevie. Ade boom ade ogri. Zolang ook tijd atik makandra en de bodem makandra. We bereiken zou moest bereiken. Amen. Ja. Amen. Apostel tak wa mooi zijn dat we over atai ati makandra dat ik jou nu gono een trapresi bijna kata asroto serevi voor a eenheid. Een voorbeeld bijvoorbeeld dat je if toesma abtrobi of toekondre abtrobi, je verstand dat want dat a eenheid verstoort. Ja. Toch? Dus uiteindelijk dit sluit vrede dat eenheid in kombakken. En precies zo a eenheid voor wie na gado bij verstoort. Door zonde eenheid voor wie na gado verstoort. En Jezus zei de vrede schreef. En verstand jari a vrede komt. Baka voor herstel a eenheid na gado. We lezen bijvoorbeeld na Efeze 4 vers 3 etaki. U te beijveren de eenheid des geestes te bewaren door de band des vredes. U te beijveren de eenheid des geestes te bewaren door de band van vrede. des vredes. Dus eigenlijk aan die vrede, Jezus komt vrede, Jezus naar vrede en aan herstel, aan eenheid, sabi verstoord. Maar apostel Paul, maar ibo tak kon sama. Ja, nee, tak masan. Oké. Even. If you look at situatie, dus alles aan zou taki na sade. Maar misschien was aan toch nog dat die wani moest de ook doen. Want if you know wani, ik kan kon, if you look de man zijn sluit vrede, de man sabi fit na des refi enzovoort. En de man kon dat je bi top man sandena asluit van vrede. Maar man no wani abi vrede. En baka amai doan to sanete. Sia sanes to. Ja, dus eigenlijk kan mij kan komen ik als alleen maar kan me musuh voor dat. Ja. Ja. Dus one wani moest de
Ja. Voor a true vrede, Vrede, eenheid. sluit Sade. aan. Amen. Want if we awani no de, dan we kan taki eenheid de, maar dan camouflage, Ja. maar een echte eenheid. Ja. Dus if we awani de, dan we shit dat werkelijk op samen. Amen. Amen. Eigenlijk, als dan zei ik dat we mam gado na sem aan apostel Paul pinastaki. Apostel Paul pinastaki. Als dan mopo vanaf een fundament na pa. Toch? En if you look at take bar, sa a fundament voor san gado lek poti. On enigste san zei kan dan je na jongen kan verdraaien. Ja toch? En te verdraaien, ik kan ook, dus nadat amor suit vast aan je. Alla san sagado meki, alla san sagado poti, gado poten reikel. Nalek omdat gado mek libisma, gado poten reikel libisma, gado sap takion, temi pota eenheid libisma. Eenheid is ja vrede na nga prisiri, toch? A moment sang i do eenheid namaak, yo se afrok tu veel. Ja toch? If you do, luku te mama na nga vrouw trouw, na apostel Paul bila de takasem sane. Amang ekweki na waher trama na tap evinolu botap baka fade mai cara presa mai mopo. Da mai konda nga vrouw fu sa kweki na pede mai pranik sabana mensani. Mara mai goda nga vrouw dati da de libi wang. Toch? Ik sabe buku taki de libi de kon de groep che kon uit da eenheid voeden. A lobby fding, want de eenheid na a lobby en de lefa paspoort in staki de kowang. Maar dat je ziet dat petaki if asan dat na wasan de namaak, a eenheid de namaak lek sa an paso no setaki, dat je ziet dat zo'n sani ne gofara. Ja toch? Zo'n eenheid no man gofara, anale jamai doro. Omdat san dat je ziet dat na lek fa paso no setaki, omdat amana wan het is gemaakt aan een puur Alexander, gado tak abara a eenheid, like van a fundament de lek in a fosi voor grond tapu tak gado taki mi en Alexa pas een bol pina stak de taki laten we mensen maken. Is dat tak asanis bij de wansan gemi te mi be stapo gona ke selka paf mi apostel ana Erik Chenko ke mi waksa mata ke mi ne fusta pisja. Wan gado takja mala isama pista tu be gore gooi gado takja lato mensen maken anasma mai taki to wanda if you know sabasani wanda na ina biga mai takasana ti to ina bigi mai take kena sesama mai take lato mensen maken naar ons beeld en ons kan gelijken de berekent dat maar asma gado takja to maar na zijn apostel Paul pinastaki na eenheid van fundament. Toch? Israël takasem sa ni te shap Jezus taki te shimi na paisma. Ja toch? Maar garo me breedte na confuno lobiwa ida oso yere asan fa asan ewaka asan fu eenheid. You sans dondrape san siki tide apostel de pastor de dos asalfu de ja wo begi wo make them up gado begi koida atoso tide wo begwa silans atoso na men sikisma de drapa na men gado wo begi tide wo begi make desma dat kanis wo begi fu chenchi com smalibi trauma gado an datra sek de optak do de if you vertrouwen na mi agado de mek hemo na grond tapulek fa tak over eenheid ja agado di lek a fundament na grond tapu di sitaki mek libisma fu libi lek fa usrefi lek fu libi na grond tapu ja if you tap na miti de you sasiki drape sa de drape kande datra gi op you san de drape kande ya mo on kan is lek siki itnap na miti tak me vertrouw omdat de dina gados do ja vertrouw na mitak wo begi tide na don drape no opogwe wo begi uma begi dalek da yoshi folusu yoshi chenchi gado taki if one smaak on me mine draai baka ne gisa ya fanodu en you ook to someone take Jesus aan kan de pede we see de tataf sei no desmara taf sei ser drape me baro di desma sai ka programa mira o mes mais don ta programa com anda de yere de wanyere san on darum a programa dis we taken spesrutu in strana tomo omdat alles mamusiere in alla de uku
buku de langa tabikan ala de pres de sma musiere asan en dem first time de nom goyaksis masa de tak dape. Amen. Amen. De mam gado de na oso e ko moro fara. Mam gado ina oso gado. Va a eenheid moest de tussen uno ina oso gado. Oké, bijna voor je antwoord op een vraag dat ik dan we controle bakken naar Sansa Pastor Noordzee betaki over eenheidsstreep. Jezus zei taki na Mattheüs 15 vers 8. Hij tak op een gegeven moment, dit volk eert mij met de lippen, maar hun harten zijn ver van mij. Oké, dat eigenlijk is op een bepaalde case, op een bepaalde boek. Omdat Jezus zegt dat dit volk eert mij met de lippen, maar hun harten zijn ver van mij. Dat want dat je hebt twee soorten eenheid. Je hebt een eenheid naar een movo, naar een eenheid uit de ati. Een onderwerp eenheid, ik go diep in. Amen. Eenheid nou was sani side moko uit de ati. Ik zou betaki ba de Jezus taki efishimi dat je appa dat want taki na wan ati, wan denki, wan prakseri. Oké, en voor kon terug naar tap afvraag zijn actie. A eenheid in a oso fugaro. Ik go terug naar a tekst pastor Noordzee belezi na begin. Taki o sweetie ade te brada kowa makandra. Je verstaan? O sweetie ade. Eigenlijk ka olie het zijn loon van Herman, ze van de kona barba voor Aaron en zo, ik begrijp. Ja. Zoals sfeer moest de eigenlijk naar ini a oso fugaro. Amen. Daardoor is prisiri tewi koma kandra. Trouwens, hij taki ook toen, heeft 2 of 3 moxie naar een presie in meaning. Adedape. Ja. Amen. Dus het ware eenheid, de ware vrede, de dadodape. Was aan de heel belangrijk toe. Te weten dat Abra eenheid. Isabi voorlezen. Zeker in een kerkie. Want to misverstand het de. Te weten dat Abra eenheid dan bijvoorbeeld wat mij vindt taki jawan presi met dwasem sani isabi toch en bijna efu midus asanja en panose begin teki atutwape nyai dwen sani dan weshi leki uno de wan. Amen. Maar wat soort de na in een piswoord die dat die eigenlijk de wet dat abra eenheid dat we taki alasman abje egi denki abje egi fasi. Is it? Ja. Dat is cara eenheid. If you look at gado yabi Jezus yabi gado sore serefi dat drie fasi. Leka pa leka zon, leka santa e. Maar laat den abibe egi pisi urokosa de do. Amen. Amen. En in een kerkie, beginnen de leiders, alle de leiders abibe egi fasi, natuurlijk een fundament de. Desma zei kwe in een kerkie, abibe egi denki, abibe egi, eigenlijk de sandati, zolang we begin botstappen sandati, dat in het brokken. Maar massa legt af fundament dat hier nog van horen eenheid in staat. Ja. Je doet je tori, maar hoe de one is hij. Abra die zegt je tori, maar de one, we doen een prijs. Maar op het moment die we vinden ja en udwa, miawan deki. Dalam tampon bakal ngadeki mi. If you know, if me doa san nem kari ne tak mi no bande. Ya, uno de la eenheid. Maar san dat ne euro koso. Ja. Isi alama bier pulpit, alama bier de gemeente.
Maar en ja lijn fugado, te we doen sani fugado naar een bepaald doel. Like bijvoorbeeld we taken nationaal, dat we moxie kunnen doen. Amen. Dat we doen asan dat die voor kan bereiken een doel. Amen. Like vaar ushi trade de bigima gado kom. Ja. Na la den volle evangelie maar kan er moxie. Klopt. Amen. En de kade de padisi kom en dan trouwen succes. Amen. You see? Amen. Dus in een eenheid wat we een doel voor ogen. En dat doen hoor je, maar unom vrienden dat ja maar van man man doe mee te doen. Dan man de wan fasi. Dus dat is charapori. Ja. Zeker bij de leiderschap. Amen. You see? En van mij denk je zo, is je denk je zo, dan unom de wan. Dus dat is dat het ja plus. Wat voor hoor rekenen op is dat die massa charu ko wan en na eenheid. Ondanks allemaal die edifacie, een basis. En toen hoor je naar basis van Christus, dan asanyogo. You see? Amen. Wat lijkt van jou de tv man no. Maar no tv man. Maar je zit er zodanig dat hij afvalkt, is geniet Amen. van Amen. programma. Amen. Dus ik denk je aan je facie dat je om je eenheid. Amen. You see? En dat we bereid zijn, ons bereid toe. Amen. Ja. Amen. Me want tak ook toen aan apostel Paulus tak Paul tak eenheid op altijd een doel. Dus voor op eenheid een doel heeft bereikt. Ja. En le feit ataken een fasie en als aan zolang na doel wordt bereikt, dat we ook op dat doel. Je ziet dat aan alles maar de asem. Ja. Terus ma abu een fasie van ai dusani, maar na doel ai streven. Amen. En terus ma awan denki famus doen samen. Wan lekon sa uit voor dat mo. Lees one text. If you look een boto in het binnenland. Teramang tere me kwam boto. If you look for the man make boto no. Dat hij te kwam bijna een chimudu. Dat hij make up boto. Dat hij opasan in de ageste kan de boto moro. Maar na paya sa de poti na eng e forum a boto dat a boto is dom na a paya is emitija. If you look alifu tapanaho ni sei adate ede opo fara adif boven Suriname ede no oposo. Want dat zei de tapanaho ni de sola de trafasi en boven Suriname de sola de trafasi. Maar a boto dati ai cari ko no presi ala de tu boto de tu fasi da boto de de berekenen Amen. Amen. if you look Handelingen 2 vers 41 dan is hij ook toe in de gemeente van Gado Dusani dat dus dat hij alles masabawan sani e cari kom omdat na alobi baka Amen. en de cari ko voor zorgen dat hij no was maar mankeri noti. Maar if you look ook toe Samsa dat ook toe Samsa na Ananias na Safira. Dus de ben one doel maar no doel de bestreven na. En dit de bestreven na doel dat was Samsa. En as Samsa dat de one was ko gismati dit. If we look ook toe me loop halen want ons aan. Dit idee het aki dat die of a gemeente dat ik beter X net was aan boom. Maar me is je wasani dat hemel aan saal. Maar bijvoorbeeld door. En kota bijvoorbeeld een gemeente Gostrivier op Borona Doro disi. De blinkende morgenster e Borona Eagle weer op Borona dape. Maar de Boro kon dat ook een saal. Ja. En asani a differenti fu sang fast forward do sani fu bereiken doel dat die. En if me one dat die Apostel Paul moest asan lek van mi wani. Mi wan net tel dat me vernietigen eenheid. We broken eenheid en de eenheid mono. Hou de een probleem no. En dat na santi de saipsa. Alibisma no eluku fini sa gado bedoelen bedei na sa situatie. A bedoelen fu gado dit aki daarom ameki sofusma. Yabi medenki yabi drisotu maniri inisma. Yabi drifasi fu libisma. Ya wasma eroko traag. Trouwen eroko pchisomoros na trouwen eroko snel. If lekker was net pe lekker uit de asabi pasamos tu. Maar we lek ti de libisma sa din gado. We want that
asma dati, sangado meki de akari wata akari asma. Metaides man na kami takluku. Digado mek Adam, da simi ba. En daarom aan mek me opnieuw, na Adam duplicaat dami. En die ameki Adam, da mek we allemaal sa storia sopa. En da mek we kom en sa asap taki na soan fasi mi wan ko boreka manati. Soan fasi mi wan ko boreka vrouw dati. Ko boreka doel. En de visa hoorde sa na ai ebe waka volk sa nati. Dat probleem no de moro dat a eenheid no bereik. Amen. Maar if we horen sang Handelingen 2, 41 tot 44 tot 47 sorry. Dat je ziet dat wat aantal san DP, wat true eenheid des manafuka dabe. Wat true eenheid de lobe sores refi. Amen. Wat true eenheid de wat tranga sanepsa. En kadone opo. Amen. Dus me denki if we le apostle Paul daki, if we man horen na lukusa amanate numa sang sa itu na bereka dul dan lukusa. Amen. Maar daarop, wat mooi zijn de ina zijn dus me café me helemaal terug naar zijn sapa no twee dat ik naar apostel. Wat mooi zijn we China affectief voor Moses naar Amalek, naar Exodus 17. Op een gegeven moment Moses ik trek op in feite tegen Amalek. Oké. If we look naar Hershani, Gado kar Moses. Dat want dat afisi bede voor Moses, a kari bede voor Moses, a messi bede voor Moses. Maar we zien mooi zijn zelfs na feti na Amalek. Op een gegeven moment Moses nat tapa bergi. Moses aba afisi, Moses aba kari. Maar na Joshua fet na dal. Dat na one. Moses aba afisi, Moses aba kari. Maar op een gegeven moment die Moses anu weri. Aaron ondersteunt aan Wanse, Sheur ondersteunt aan Tracy. Dus zou ik uit de heersen zien, ik zou apostel dat je net een panootje te kassen bedenken, Lucas had het doel. Het doel samen bereiken. En if wama kan er om ondersteunen, Akari, om ondersteunen, aan roeping, om ondersteunen aan missie. Net like van Moses bij Abakari, aan missie, aan visie. Maar je ziet dat Joshua effect naar Nadal. Aaron en Asher ondersteunen Moses dat we daar aan werken voor haar staf. Dat is zo'n heel mooi teamwork, samenwerking. Voor bereiken doel. Wo sadi. Asadi spak. If you look wat gemeente je haalt punt aan voor handelingen. Ja. Dat je ziet dat Masra, die a gemeente, different is aan. Amen. Je ziet, man voetbal woko, je ziet, apostelen, profeten, leraars, herders, evangelisten. Masra die in a gemeente schreef, Masra die desma differenti, talenti, na gave. Je ziet, terwijl hij profeteert, terwijl hij zei zo. En a woord of Masra en Levi dat ik denk in 1 Korinthe 12 vers 7 dat alle de sansa we doen is tot welzijn van een ieder. Alle de presenten zou abi, alle de gaven zou abi, na fu yepi makandra. Je ziet, en te we tak welzijn, dat we taki ai goyupong na je yeye, na je zin en na je skin. Compleet. Nou een compleet pakket. En te we dena in a different facility en we verstaan schrijven, dan we bereiken doel en dan we hebben power. Amen. Voor gado, maar in a kerkie. Je ziet? En ik denk dat de heel belangrijk, dat na een fundament bij Masra legt voor een nieuw testamentische kerkie na in a tendentie. Dat we ook naar de talenten, naar de gaven en we geven de ruimte naar in a osso. Je ziet? We de tranga a eenheid tot de, we maar ondersteunen, hoe schrijf je, naar ik zou het dat je zo lobby, a lobby moet de vrede moet de, je ziet? Trademi bij tegen des maar dat betekent nog, om dat op een next level. Meer van de geest,
En minder vlees. Ja. Omdat waar eenheid, if you mocht je schrijf je naar God toch mijn brada. En de kijkers dus maar zeggen, if you mocht je schrijf je naar God toch. En dan kan je mis. Amen. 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 Maar if je die niet kan naar je eigen praserie. Aneroko. Dat je normaal voor een eenheid naar God. Amen. En dat kerkje schrijf je zei jij niet. Je normaal de normaal voor een eenheid. Maar alles maar defensie. Daarom met maar zei dat je alles maar wat vrije wil. Ja. Je Amen. ziet, maar doordat Allah wat fundament voor kan maxima kandra. Eigenlijk libis maar dat libis maar nou een sociaal wezen. Libis maar normaal libis tap en schrijf. If one sama no mo be jako on tapu. O be kaba mundu. Probleem. Amen. Ja toch, Amen. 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 Mam gado ja, maar mam gado top en miwan even utan haken tapa pistool de Pastor Paul Pinas beleken zo mooi uit en Pastor Noot zei schreef gomo juma pisven ete ook toe en mi loba uitleg voor no peu lekker aan uit taki ja bi voor ina gemeente na lekva en Pastor Noot zei taki u alamala na salwe kom Ja. a doel de tak bereiken saal. Dus ana fu so se wakak mopo, ana so se mopo. Maar na fu bereiken saal. Allemaal na saal kom. Toch? Dus dan in feite dan a structuur voor a heel sani disi. Dat je ziet dat we draaien ook toe bakatak na gado. Na lekswa apostel Paul pinas tak na gado sande. Toch? Apostel Paul pinas lekker mooi uit. Maar tak if wat dit gado na egi denki. Toch? Kade je go dat je wan sing na denki. Fa dus eigenlijk na lekker lekker dat meer van de case en meer van de vlees. Omdat ze bige do sani voor din gado. In de wana gado if je bige denk sani voor na sami wani na dat topsa. Dan in bereken tak sama bomes. Mi breiti na uitleg voor normaal gado. Maar het is een pistori. In elke zin hè man gado want enkele eenheid moest in elke zin toe. Fa wakan na pistor dat die. Want in feite in elke zin dan une pa anotaka anona salwe oro kogomoro. In elke zin de wanda pe dus dape bijvoorbeeld eigenlijk normaal in elke zin maar normaal kon taki bijvoorbeeld yo go your way adato go your way of a trauma doen sani maar dat tot tap want doelwe oro koko. Dus na let's say we taki maar gado dus a eenheid de in differenti fasi. Ja toch? Mi wan tak masani for apis datin. If you look a Bijbel buku, if you kanta kenso, alla sansa asma abfanodu, alibisma, a heel al abfanodu, de completa ini. Amen. En we lezen ons aan ergens naar Johannes. Dat ik van Bijbel, als aan Jezus doe ieder 3,5 jaar. Dan heeft de beschrijving allemaal precies zo. De Bijbel bij de 5 meter, bij de 5 meter, hebben we het probleem. Maar de Holy Spirit zal schrijven een woord toe. Op je ei. En we zien dat je van tijd tot tijd aan de schoof schrijven. Want dan gaan we boeken mooi gebruiken, dan gaan we scoren toch. En dan gaan we boeken mooi gebruiken, maar alle scoren pegen of differente boeken zijn je gebruiken. If je na eerste klas tijd moet dat begonnen je kistra boeken. Maar scoren voor Jezus Christus dan gaan we boeken maar abi. En dan gaan we schrijven is schoof schrijven die je fushi. If you look gado de so bigi en de so makta. Amano abi noti fanolu sa mankeri ade sade. Ai taki en de sade. De je look taki fakoni fasi fen alwi tentheid fu eng. Dan a meki weta gi akasin. Vaak zijn een man en een vrouw muslimi. En if you gooi dem weta dat overboord. De ook is chaos en chaos de probleem en de probleem. En if you look a man abuan tu weta sam hori, like man, en een vrouw abi weta sam hori vrouw. A moment sabe hoor den weta, na makandra probleem nede. Dat misalnya tak probleem, de probleem ook kom, maar probleem ook los op, a probleem ook winning. Omdat if you look eenheid,
sam de na kasin. Da mis dolo ka san si fini. Na skuur tu karakter skuur na makandra. En if you lei mo asani, if asande grof one day opo, wan sana problem. If i kotaki i kapasan pap da ak moto kotaki wat koto pispul ya ina sanda ina kem pap da opo moto. Berarti kan ano de kalek, ano de water pass. Okay. Te opo talen ya presipe a ulu No kisale. jompo ano kisalen. En ale opo amamba sa kisi drukking. Au opo. Maar ik kote mooi skuring lek fasam of ik kote waterpas mooi. Hij potleem dat je ziet bijna in een naad mo. Amen. If you look over de buitenlandse meki contact de de buitenlandse. De mai meki if you look aan tafra. Ano de he pisuru de mai me contact tafra na pisuru look en boon dat je ziet alleen de lijn. De mai leme kwa. En alleen sa lem dat ben lu slaap morgen. Oké, dus eigenlijk aan moment sang je ziet een probleem in dat gezin. Na skuur. En na tu isri mitito. En isri na isri if de skuur. Is dat ik koti, I pour fire. Maar sa de mai is de mai doen. We halen te zijn voor de kijkers verstaan. Dat die isri minder isri na kopro moest de en kopro yepi mek sango boom. En na a skuur. Na voor de karakter van mij, een karakter van vrouw, moest komen. En zij kon na minder na a kopro na lobby. En mi esi sanso luku na mi egi. Me luku taki mi karakter. En van de vorm dan wil ik een vrouw. Want ik moest een bumbu pasensi. En if je na pasensi en hoor je na Efeze 5 na 1 Petrus. Dat je luku taki san ook moeilijk. In kopaka terug ook na Genesis van asan waka. Ja. Dus ako sen libi. Asan maneli morolek van ewani. Manelu sawani, vrouw nelu sawani. Dat wordt in wet en gebod. En dat hij onderhoudt. Dat hij hoort. En hij hoort dat hij. Nou, altijd de visie dat hij in een situatie komt. Dat is een los op. En naarmate problemen ontstaan, situatie komt en mensen voor je gezin. Dus een vrouw en een man. We grow commit makandra moro. En we kon leem commit makandra, we kon gwent makandra, we kon lom makandra moro. En once aan missie ja bi gezinnen de probleem de. Maar dan vrouw de ne bespreken sani, de net takken uit. En if je net tak sani, want die jouw bos. Want nou een ruimte, alla san saip sati de nou een ruimte, want san meki. Een ruimte de, pe san musko in se kota kwa bal. In popu tum si furu wim tiga bal nati, au bos. Dan meki te i play bal wan pisi im saka wim tip chin so te play bakade e pumping. En so meshi akasen. A wet fu gado sa gado tagya a vrouw mo so ne wet. En om kon luko fu du trasani wan gado no mekelek wan man. En a man ook tu mo so na wet sa gado taki, maar dat no mekelek wan vrouw. Dat probleem no de yoshitaki de smalate de tante awan de atrawan de maar de tan de ne broko mati de a probleem ti de exameshi. Dat want taki wine hoor we na a wet fu gado san masa de alweta de potwa wet tak na wet disi you must hori ikan ko moro fara. Amen. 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 Mam galo mi berita na eigenlijk apostel Paulinus. Ja, eigenlijk gaat hij heel duidelijk. Sang pastor not zei dat eigenlijk evolutie a Bijbel toch. Gado pot alasani. Boom tapen presi. Alla uitleg de voor agesen libi. Isi, ama relasi nang gado. A uma, isi, sang a uma sama mutu. A Bijbel bedoelt dat een man moet een vrouw onvoorwaardelijk. Dus dan lees je een tekst altijd en te het trouw desman. Dan wees je masla etaki abra een man. Sang na Jezus, dado na ede voor Jezus. En Jezus na ede van man. En een vrouw, een man na ede van vrouw.
En daarna a hiërarchie, als ook gado zit grond op. En meestal in lobita ken so taki wan fouru. Want a fouru e dewe koti moro wan sabi na grond. E kota e defa fouru puro. A fouru clari. You see? En if you may see wan fouru e jompa kwa itapu, sodro eda. Não há problema. Dus je ziet aqui, alasma, manengere, moest de tapen presi. Met takanga den smasang e arki. Manengere, gadom met manengere futine. Tapa fos presi. Dus if you net dini gado, is in de meeste gevallen problemen die na gezin. Omdat je bent zo maar de kado kote lijn, a oma musa kan schrijven onder Amman. Amen. Is Amman musa kan schrijven onder Christus. Amen. En voor die bali dat in een grond tapu, en we takanga den smasai arki e luku dat die dat na soort van libi in een grond tapu. Amen. Is allemaal bij pisi. Ja. Schrijf dem ching. Ja. Mas saya taki dem chimus arki dem bikisma Amen. ina wani fukado. Amen. En de wala mala potu serefi tapwa fasi fagado wani da yoshi dati ina oso problem no de. Amen. Isi a problemo de mender. Ja. Isi na leksa pa di setaki dat na schuur makamra. Maar dat nou een beetje zo te gezin dat libisma ina tendisi senaman en na bisi sumana yu. Soort bevolkingsgroep naar jou. Dus je want walo sanya taki. Maar belangrijk is met hoe pot kado masa Jezus tapa verspreiden. Amen. En als we dat hebben, gaan we ook in het gezin Amen. die eenheid zien, die liefde, vrede. Amen. Je man tak gewoon relax naar je king. We zien walo storing heb sa en met takasan die dat die in gezinnen walo sanya psa incest. Ja. Isi pa isu kupcing bruya sane psa ina oso maar vader sane kon. Isi omdat wan gedachte no de. Ja. Wan prakseni no de taki temi ababcing ina gezin na sorbu fen. Fu akan bereik wan doel. Amen. Isi vakan kota pop prensa tapa mat kapele ke ladder en fu aba je fasi asnap tranga. Maar if you like it pa of no you go sukap chinda terwijl ya bi vrouwen of zo na ala de so salsa in de familie skandal na in a familie. Dat wat taki misa dul fu gado total. Ja. Isi sana prakseri fu gado na yu na de ching. Sana prakseri fu gado na yu vrouw. Sana prakseri fu gado na yu man. Ja. En if abi awan fasidati en walof tesan is met taken so ya dat die walof tesan kibri na in de oso. Waardoor a oso chawa moro bigi probleem. Rotgevoel, bitterheid, angst. En if dem tindisi mus konta pa strati. Dan na probleem. Amen. Dus a beste de taki met hoe hoor je tapa awani fu masara. En hoe hoor je tapa awani fu gado brada. A eenheid o dena gezin. A lobby o dena a gezin. En asano go boom en de team op bereik sande mus bereik. Amen. En woli bilanga. Amen. Veel was aan tok in sang apostel Paul taki. Misschien was het dat soms bepaalde oma's man, dan ben ik gewoon een big mistake. If je tak na een man, je tak aan een veranderen. Dan je hebt tak na een ede. Amen. Omdat soms als je kon een man ede na Jezus. Amen. En als je het was in een soms omdat een mans man, met elkaar altijd ook groep afvallen. En oma's man. A make so like one gracia like one XCF losing ai broko. Maar man no de so, maar do make entra fácil.
En a wote take voor een man van een vrouw van een boezani. Want aan het nergens taki, een vrouw van een boezani. Maar vind wel een san die moet jaren komen vallen. En if me controle tapa edesa me bedoel. So lazy of aan umas maar lukt taki a fast fight taki. Het ja probleem want een man no lobby you puro i ontkleden dus wordt i pur krosneski. Betekent a fast fight tak nanging bijna ik kan tak respect no ding dus dat is probleem aan swama. Want na ede abi no so abi mofo abi ay abi alles ani. Dus im sap saya do. Oké, maar deze zielen umas mata kasan ne ye pite tak nangama den gona Jesus. Amen. En de Jesus tak nangama mus arki. Amen. Want gado if I want to ansani abu alosan sai ko bro. Amen. If I debri am opo gyaman si fu duansan nang if I verstaan ay nekikileng. If I want to was mus ko ina malibi fa verstaan dat no asansa freut tak nasade au mekade. Maar fu para freut et beuk no mo ya probleem. Maar even stayu atal saya taki. Maar tal fi Jesus au verstaan altijd denk dat taki you must go na a ede faman tak na masra. Gado cha oplossing. Amen. Même les mecs quoi que. En bikin maaf gado en dat is waar. Amantaki ano schrijven in de Bijbel en dat true dat een vrouw moest lopen een man. Een man moet lopen een vrouw. Ja. En een vrouw, nou de sapa die ze taki nou aanvulling, een vrouw, een beste sansa vrouw kan doen, een mabile speki ki een man. If you know abile speki ki you masra, you nega maar ruimte voor op you. You see? Dus dit nou een sansa me wan mee en we zien dat hij psa furu in osho. Dat een vrouw een missie a pistool dat hij onder alle omstandigheden voor de speki aan man. Diamant a credit voor suma a de dat ende you masra. En you let man, dat is no moeilijk. Met taki let man negre, as no moeilijk er. Uno moeilijk. Zolang een vrouw konta pa presi voor diamant alle speki, sa abi fanondu, een maltrita vrouw. Maar niet na furu fanondu, vrouw. Maar niet na furu fanondu. If you diamant respect no more. Amen. Da man, amai fines refi, maar niet macho. Ja. Dus de man altijd een pissie trots ding zie. Maar te respect aan man, dat na de more big probleem zei psa. De afro ne respect aan man voor sora man takere no. An respecti e fado paketa na lobi. Amen. Isi, maar pissie voor masra, maar ze tegen man moet lobi afro onvoorwaardelijk. Ja. Dus we zien komt die de in ofeli nyang. Je blijft afro. In de rust, ik kan dat niet voor mij de rust. Maar je terwijl alle herlijke vrouw borigi. Dus descend dat in een per een verstouwsrevi. En daar staan ook. Je dat na eenheid en na lobby en na access. Amen. En lek vaart in na kerkie. Als de na grond taputu. Zie, maar de na kerkie dat je verstaan morgen. Maar tegen na grond tapu dat je de kas op Gaza maar beleden mee. Dat je de biggest masani daar zo lees hij fout. Ja. Amen. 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 Pastor Michael, if I was up Wel, tapa gedeelte die zien. Lukken me voeren te maken naar huwelijken. Ook vanuit achtergrond, huwelijksambtenaar ook. Verstand dat je hebt te maken aan alle huwelijken. En ik denk precies aan voor troost man. Maar de minder prestering, de eigenlijk op een gedeelte bij je kiest de gedeelte voor de storingen met bedoel je moest op bemiddelen voor situaties en zo. En vaak genoeg is je in de situatie dat je als je nu wat doen ze moeilijk zijn. Het is heel eenvoudig. Ben je heel goed aan jong. Een probleem in haar gezin is eigenlijk als je een probleem. Een probleem schrijf. Maar omdat die, dus maar je kan langs elkaar heen. Je verstand. Like van tablet de dape.
Abi een MSDS, een material safety data sheet. Dat want een handleiding. Je verstaat? Precies zo ook toe, wanneer je betaalt, daar ook je handleiding in Efeze 5. Je verstaat? Prediker etak abra 3-in-1. Snoer toch? Drievoudig snoer, juist. Dat want dat je hebt man, vrouw en je hebt Christus. Ja. Met andere woorden, zolang Christus de fundamenti, en dat we gaan present aan Zandi, zolang Christus de fundamenti voor een relatie, en ook aan mes, samen bedoelen dat Christus de fundamenti voor een relatie. Dat want dat een moment van Spanje begin voor kom, dat een man zat dat kan go terug naar Efeze 5. Want Christus de fundamenti. En Golkus aan Christus het aquí. Zolang Spanje begin kom, een vrouw moest go terug bakken naar Efeze 5. Want Christus de fundamenti. Voor Golkus aan woord het aquí. Je begrijpt? Maar het probleem is begin. Die de ja gewoon sans avec carry gender. Je begrijpt? Dan bijna dat we kunnen zien bij apostel met taki. Want dat je kon beleid nou. Ja, mensen ik kon gender dat je kon beleid. Amen. Dan kom je helemaal uit dat structuur. Amen. Maar daarom weet ik dat hij uitleg voor. Leg van aan de man dat dat taki. En dat kunnen ons doen ja voor tak over. Want bepaalde vrouwen beginnen Frans. Una no tegen vrouw kan ook bekassabu. No, het is een. Dus eigenlijk. Attackie draait naar zee voor eenheid. Voor eenheid moet je naar zijn. Wat ik kwam is break. Is ja CD ja, ook al kom ik uit dat CD die zie. Als CD die vrouw die is ja naar mijn vrouw. En dan naar je naar ver. En schrijven zingen, dat is zingen ding. O argument de singing thing. May Master bless you. We come back na you. Sweet Rana na Jamieta kung migribonderu anu kong nawan sweet Rana na Jamieta kung migribonderu anu kong nawan.
So de mudoro a prespede wani. Temi lukulondu. Trawangin broko makandra. So afasi ano kang make we both kong nawa. Iginangayang panesi. Stacy nanga wetima. Lakas ma, make we kong nawa. Make we kong nawa. Iginangayang panesi. Stacy nanga wetima. Lakama, make we kong nawa. Make we kong nawa. Kong nawa. Gawin sa that we some licking. We spy trangang. Kong nawa. Kong nawa. Gawin sa that we some licking. We happy one kado. Kong nawa. Kong nawa. Gawin sa that we some licking. As a sorry we are passing. Kong nawa. Kong nawa. Gawin sa that we some licking. Living ala dentro di kong nawa. Kong nawa. Dawi sa that we some making. Dawi sa that we some making. Dawi sa that we some making. Haleluya, lebo doro na ibaka. Udena nga de maf gado lek faisi no opogwe le fambetei wo begi mo mek de maf gado begi de bigi maf gado de ja. Jus ook tu sano te ki sete yo kisakali dan het kan du aswambar kabet. Mine karen so me sta met taki akobet ko kering dan. Je te Jezus aan, let je verlosser, let je helper. Is dat sana sweet one? Loop je one te Jezus aan in afugo. Fude mango skrifi a firgi sana zijn baichako na ngala den sandati. Na kon let page don drape na belijdenis voor je na ngayu ati je te Jezus aan na ngayu ati. Je te Jezus aan in afugo bij no one blaka kandra weti kandra omes Florida watra nga omen watra omen sani. Mas até me tá casando Jesus no abriu money famoso. A go to fio you also you jari you wagi. Jesus na não dessa nas famoso. Então dele na digadogi. Mas me sabe. Gado de me queimo na kono tapu. A moment sai me ka overstappen. Tak yo dine. Als schrijven in woord, ik kan je nooit verlaten en nooit begeven. Agado dati. Momekite ki Jezus aandalen. We begi sama na you. Pees don pede. If je dat ato zo is pede. Met dat meestal go naar de president. Omdat soms een situatie komt met die smadja. Smade bumbi schuld bij enige sansai denk ik berekent dat boy kom keer misref daar. So situatie komt met die smadja. So sike ko na smadja da. I hope ik wil material na wan manipulatie case wan case ko manipuleren ta isi yo dede aski ja okiri taruel evite ka stap bigi for droga do de biki mo na gono ta po Jesus Christus a me verzekering
Taki kanda datra konda peda ko por foto kan de fa kanker sa de nisti. Ano si next moro. Instead of now, men lezen door wat ik begin dim fire ko luka a foto de nesi next moro. Omdat Jezus kan nesi wana ena moro begin datra. Amen. De man gado de na also en we tatatori go moro fara. Man gado eenheid in akondre. Want soms we wanneer het tak bepaalde zijn, kibri bepaalde zijn, want tak bepaalde zijn. Maar als kind voor Christus, bigisari na strana, voor me kon besluit, voor doen sani in a contradictie. A eenheid in a kind voor Christus moest beïnvloed. Toch? A impact moest de voor doen en veranderen en een change moest komen bepaalde zijn. Amen. Amen. A eenheid voor a christendom na strana kondre. A moest de so tranga taki change na veranderen moest komen bepaalde situatie zijn na kondre. Is dat zo na samen afgado? Wie is vijf donja no de. If een situatie de na a kondre die se draaien lontu. Ik kan de one christen maar na kondre jij het. Dus you emet deel uit van kondre die se. Fa wakanana fa unu entra da metak so na de leider fa kan doen santaki ono chentiko ta no passa por dinas. Ja, me look one text na in a Bijbel. Omdat leki al lichaam voor Gado, Master Jezus, in a tapu, in senang, abiwa impact. Amen. Eigenlijk om beïnvloed Amen. a samenleving. Amen. En in positieve zin. Omdat we zijn naar Conrad idee. If we look totdat simpelweg aan criminaliteit, normen en waarden, zijn sakabwe. Terwijl, if je op een Bijbel even, dan is het dat je alleen de tapet. Amen. Van Charles schreef in een Conrad. Amen. En in Johannes 17, 20 tot 23, dat we oude petaki niet alleen voor hen bid ik, dat namens Jezus, petaki, maar ook voor degene die door hun woord in mij geloven. Amen. Dat ze allen één mogen zijn, zoals u, Vader, in mij bent en ik in u. Amen. Zo moeten zij in ons zijn, zodat de wereld kan geloven dat u mij hebt gezonden. Amen. Dus een tekst is nou een heel belangrijke tekst bij Jezus en Taki Abra. Eigenlijk fout moet de gemeente, want hij tak Abra de man, de discipelen ving, en ook toe, desma door jera woord toe, bakate de discipelen nog de moro, in a thing zou we de know. Amen. Dat we moest de one. Like is king voor Masra, we moest de one, zodat Abron tapu masabi dat die one libi kado de. Amen. En dat bron tapu senang kan poten vertrouwen naar ini. Amen. Dus ja, actie maafgado. Het is heel belangrijk dat die wie like is king voor Masra leiders naar in a congregatie. Conta para praxeri, conta para presi, dat ook wat we in een contradictie naar een doel. Amen. Amen. Voor beïnvloed a condre, voor meki Christus sorry na in een contradictie. Amen. Allemaal ben kerkie, allemaal ben bediening, maar een doel de. Amen. En dat doel de dat die senang moest de een christen natie. Amen. Isi. Amen. En die vreemde libisma de, en dat kon die alla libisma. A Bijbel bedoelt dat je kon die alla taal, alla tongo, alla sma,
Wishu na Japanese, wishu na Chinese, Hindustani, Maron, inheems, fawetare nono, wishu na you, dado kongi. Amen. Maar uno leiders na inakondre, en we breedte na de ontwikkelingen sa is na no, dat asolek we verstaan refi. En me kuno luku na de chin taki sani. Maar me kuno luku a back picture na inatendisi. Amen. Want te luku na inakondre refi, dan we see dat is senang na wan blessi kondre. Amen. If we look ala de sansan de inagron, en te push one tiki inagron of one sa, te fi denk a gron, en sanana pina, en te look a sociaal-economische situatie na inakondre, dan wie leki chinfu gado, en dan me piki na de geestelijke leiders, moeten we zijn. Amen. En dat die na fu tana masra, wie vanuit soort opide, we kan na masra we suku kado fesi. Isi fukan chawan kenki kon ini akondre disi fu rust na vrede kan die na akondre. En we kunnen het. Amen. Dus met denken even lukuta pa punt disi mi brada. We kunnen het. Amen. Alleen om foto's te doen dat hier nog een witsen na die masra Jesus. De Amen. vrouw to schrijven ja. Amen. Dat die libisma kan sabi taki Jezus na dado en na masra dado senento. Amen. Dus if we worry tapu apis dat in one stop dat we man die de trauma van Amen. Asani, nou heel mooie gedeelte sa apostel taki. Asemsam dati, if you go naar Romeinen 12:2, hij tak over een mindshift. Hij tak over wordt hervormd door de vernieuwing van uw denken. Amen. Ja, wordt hervormd door de vernieuwing van uw denken. Dat want taki net like sa apostel taki ba srana na wan blessi kondre. Srana u abi waba moro bigi rainforest, regenwoud. Ja. Toch? Een mooi groen kondre, een vruchtbaar kondre, u abi gezond drinkwater, u abi agrarische sector, de alla soort van strana na wan blessi kondre. A populatie voor strana no de so bigi. Als het ten opzichte voor de goede sa abi. Je verstaan? If you look at populatie voor strana, no ik kataki kade strana de, u kade tussen de 600 en 700.000. Sma ten opzichte voor alle dingen natuur goede sa abi. En toch ete aigeert leki asanego stroef. Dat want ik was sani de fout nou aan pres. Romeinen 12 en roepen op voor een mindshift. Wordt hervormd door de vernieuwing van uw denken. Dat want dat je ik mentaliteit moest meeprezen. Die wij. Libi Makandra. Trouwens, dat daar onderwerp zou we baden. Eenheid. Amen. Libi Makandra. Amen. Libi Makandra. Kono proberen voor haar alles aan kotaki ik. Maar ko denk je morgen voor in een richting voor wij. Je verstaat? If je komt op naar een idee, een structuur, je zit wat sani. Mek ano de takasan de eenzijdig. Toch? Mek asan de eenzijdig, maar mek asan de taki a kondre ka profiteer van. Toch? We allemaal ka abi een voordeel naar ini. Amen. Amen. Pastor don't say. Asan sa wetaki sang dentra mamgado taki. We kan tak disi ook toe verleng tapsa de taki. Ja, if you look afas fa a situatie die na contradictie, dan met aki een karakter situatie het wees ervoor. En if karakter no de vorm, wan bigi ma beta kasani. Dat je broko asan sa yubo, en je broko vertras ma ook toe. En dat is een probleem, zij heeft zat idee. We lukutum si en wan bigi ma beta imita ke fi luku yoshita. We lukutum si en if you want si wan sani, asan sa wan si yoshi alte. Ma asan sang yu musi. If you want si asan sa yu wan si, ine yoshi asan sa yu musi. Ashuti wan sa we abijana kondre. Dati we non luku
moro sawi wansi luku sang wimusi and if we shi sawi musi that will make muito well and me one staff en even aan PC woord voor masra if you luku spreker 30 lezen even en dan ben je zie if you luku pastor taking unofuru maar ook to de methodist no befuru maar de do alasani sa de wan do sa de must do de doen wel Amen. At Napo na vers 24 tot 27 deze 4 zijn de kleinste op aarde doch zijn bovenmate wijs de mieren zijn een volk zonder kracht toch bereiden zij hun spijs in de zomer de klipdassen een machteloos volk toch maken zij hun woning in de rots de springhanen hebben geen koning toch trekken zij gezamenlijk in goede orde op de hagedis kan men met de hand grijpen toch is zij in de koningspaleizen dan lees we morofara maar if we look at situatie betekent we hebben voor de one sani like gemeente omdat refam takik ba di masra bemek Adam daar ben sabik ba suma as vamos kom en ons man kon ja soma Amen. if ons by den takik kon soma you lasi a praxer fugado en alas masande janso tide kado amo plan nanga libi fuyu en amo doel nanga yulibi en you say for want to sign bare Amen. if we kiso kasi fu sabaleti dan verspreiding en daarom Christen zijn no one taki wansa no mo taka amofo ma umusu suku fudu sabu ketaki Amen. metaki is na grondwet fa kono kondre fugado Amen. igado kong na tak me jam me kono kondre kong en a kono kondre wani mu passa ma solanga ale wantra sanepsa da kono kondre wani nepsa mo na wan problem opsa Amen. en dat na sansa me city de if you look fini demi ko ina evangelie kondre libi da misi wan tranga eenheid misi wan falk tranga eenheid dan me wakana de bigi man de ma be chami saide gado be sabi e ala si pele be chami me wale isi follow kwang wa brada be sro bigi brada da le be fado de ka no da pasi pa be tang a prasi thing wan pisi be de so onder watra ado de mame kwa so tu sanipe ubekande en ade dati amabeli na afroba ma de dati da outro da de brara fe kofetangin da outro da mis dosa me luko da man fet baka da de brara bare saya tu da man broko saka de ma po mama e bijama ayo na foto mano samsa di asandati go acto de da de bigi brara na kadro se da got na pina matra da gado asansa we du jati de na yu taki mas mustro e sorry serefi ale konto awagi musere konte ja konte kama sorry serefi bakalati ale stop ason sani because ya no kisi foyula ayo atra hardware awagi konte kabara te dape bede wale isi bakame wakana arema dan wang suster besiki arema tako fasta bede wasatra dan alasma bede wang ibe merekop tak wang wasane ep saja dari ma bigi faster calma sa desma sabe ba ro cosa tra de bota ro de ko duk de gite wan pisi no bara kis wan openbaring eta siki disi a suster disi abu seks buku andre ekusen ada dapat na problem dat ti de filuku brada wangolku e fu seks buku de andre ekusen ma de misina evangelie na sisa de sengo fugo suku so wasani en de sen sago fena asek buku da asuste kompele de brada lekenda hando op te fuk mo da opo Amen. dus omdat samsa a evangelie ben a grondwet beteri voor kono kondre fugado
En zolang kron pe fa kon kontre fugado teri, gade okot napu. Ala sang a skrifi e dweng ay napa baka. Amen. Ay gi antwoord, ay piki, atak te karen, via karen tapa fast five karen. Dai piki. Ti de ye fi luku fini. Pasan de walo san musup sana nga wile kleider. Wim drai libi, mi kata ke so grof. Te u drai libi, da gado dwen en deel wel. Efu bijvoorbeeld ina wan bigi wagi, ino dat ten, uno konja fuluku sanfu gron tapu. Asma salo ba sanfu gron tapu pasa. Ma a word for God o tafu tego. If God bless you, that bless you. Im sapta ki ui alamala musabi, that you know abid noti. Le fame take altijd a impulsa of me. Gado le me fu weri. If attack you want trust my me magienko, ba weri a suri sa no mi su. Mina rent minister, nas masambe luku gen. But today asane konges dan we abi next we no abi. Daarom if you look on sam te luku sam bopa sam fini. De sita ki te was ma de ane go na next. On la tinap next. Amen. If you know one piece cross size kin se fi, dai utakado grantangi, wan no tinabi. Amen. Dus a situatie voor afubi in a kondre disi. Ko we go bakana basis. En then we go bakana basis da gado soru wel voor de sansa takabra kondre pa pasa. Amen. Ti de dei we fili, uno dete pa presete. I kan tak san no luso te se fi. Uno luso moto fa pres fu gado soren bigi facete. Maar te wo luso te eigenlijk ukona prefu verstandat wakti. Ano sawe denki abende ma so amusde. Bika kan tak ya u de wan we dule ku de wan mana sanfu sari. Maar if u dule den if you look on mira. Check san luku fini. Bakati de. Pot wa bonyo jam. De si a este mira. If a konda sore regola se. Ale tra mira I foloke. Check luku. Daarom meki akau bonyo de challenge so chini de mande. Omdat de abi wantranga in da mane luku tak para paso pau da fisi asan dan lata no nek na wo asan fu kado wedu. En afa asan fu kado wedu da we potu school on rasan dai go. Amen. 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 Ja, en ik denk je op pistool is heel belangrijk. Ja. Sang pastor not zei dat wan sa meshi wel dat die assess wil kinki. Den sa be sha fesi. Masra kinka seisu. Fu a eenheid zou be abia fesi. Fu kan shen na eenheid assess disi vanwege a plan fu gado. Amen. Na isabi fosi masra uno be si lek gado abi pomuyenes in politik. Ja toch? Ja. Maar misabi een aantal jaren terug die president is bewust wan wotu kon los fu sama sa taki in jaisen na wan bradak moto te na Afrika en na takawot. Dus we zien dat die no daardoor abi bemoeienis ook toe na in de politiek. En in de Bijbel is hij kade wadusma oshi mana kade potregeren. Amen. Is hij na Als kade ik lekker naar potregeren. Bijbel. Dus met goed verstaan ze even een tapa pistool is hij dat die voor een kerkje moest komen onuleki kerkleiders mokshusen even komen en a volk sang edini kado na ina kondre disi wan bigi brother takasan so mooi ala sansa ye du yung betrek kado na ini. Amen. Yes. Meku betrek kado na ini fu atiri fa kondre. Yes. Meku betrek kado na ini wan dat kado wan luku access kita fu Israel. Ja. Dan kado wan yu betrek na ini fu super fesi. Ja. Fu libi na wan pun fasi. Krim fasi fu tai ati makandra en begi ya kondre disi fu a kekiko eigenlijk asroto den we anu Amen. wa bigi maf gado take so all truth are parallel you see the sense I say na ye gron tapu
we zijn een natuurlijke weg. Amen. Je ziet? Amen. En ook toen in Willibi, met jouw exemplair, dat die, like feit met dat je over een Becky en een situatie voor Brada en van Becky, ik ken die situatie. Amen. Amen. En if we kon verstaan dat je no, want kijk die moest komen in Dorosé Condre. Je ziet, wan Condre leki, bijvoorbeeld en toen president Amin van de Kara Condre dat Becky. Nee. Want de Condre dat Becky Afrika, Uganda. Uganda. Je ziet, na Becky, kijk de situatie. Rust na Condre en Zimbabwe. Je ziet, een president schreef dat hij een idee met draag aan Condre die zich op in een anufu Masra Jezus. Amen. Je ziet, maar samen de een fundament, Begi. Hij had die makandra in Begi. If we let die kerkleiders instrueren de committee afverkiezing zij kom. Voor Begi daardoor, maar zou de juiste slag. Amen. Een juiste partij voor Tira Condre. En met dat hier, bro. Masra kon aan today, mi wansha kenki na Condre. Amen. En net na fesi, we verstaan dat die, if we tijden makandra, we vormen een eenheid. Halleluja. Je ziet dat afwas Babel. Maar dan vormen en dat je hoe als je wat kijkt in zijn nakondre. Halleluja. Dat is stappen op elkaar. Amen. Dat is stappen op elkaar Babel. Maar we stappen op elkaar. En ik geloof dat belangrijk is nu. Amen. Dat wij als leiders even met psa visie, dan bakken we een seizoen, dan moet psa bakken. Amen. En we brengen dat dit naar seizoen. Amen. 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 Praise Masra, praise Masra. Logo mi denki dana also en ye luka programa. Gado bigi, gado santa en mi preti taki de mam gado mam dena tide na programa na mi futaki abrawo tuf gado futak abra eenheid. Isi o diep want eigenlijk if you look eenheid if we deja futak abra eenheid unhoudbaar. Omdat dat één, als aan elkaar eenheid, uit elkaar een wang. Luku, mama gado betak, want isi efu alamala potu anu konswa kwa bigi kofu. Da utaku na kwa sang boroko. Asan dat boroko te abo boroko moros ner te miumwa bo pot mi kofu funa ke boroko. Amen. Isa fu zei omdat eenheid belangrijk. Eenheid emoro traktasana, emoro trangasani. Emoro cha asani komoro in power. Nog spreekwoord dat ik een vele handen maken lijkt werk. Omdat sanit, te boe voor smakkom, voor op een sanit, te bijvoorbeeld je op een moro tranga. Maar a eenheid is zij komt op een sanit dat je moro makkelijk. Denk van man kan dat ik koop begi, it join makandra, pot smelter uit die komando, begi ga kondre zou het zijn se jatak. De sani lek far an apostel Paul pinas taki de an gado na bet na baka babel ma gado na puel baka we funka. Amen. Amen. Wo do sondage kabet, ma fosu do sondage kabet da mo blas tapa so far. Mo blas tapa so far. Praise Masra. Mangado me aksi wan fu sang suma kan go for fu do a begi des was arena also is done and you want take Jesus to the an bakate do sondage ka da wo streku anu da wo begi gi de siki wo begi gi strana kondre wo begi ga president ya wo begi ga kondre wo begi strana kondre we tanja en uno deja da sanef saina kondre sanom saina kondre. Amen. Amen. Una yesma en isapsana moro moi fasani. If we din gado en gado taki mi mek hemel na grond tapu. Hemel na mi troon en grond tapu na mi futubang. Da if gado potu ja
Wama betak wasabe. Gado potuja no wama no mapuruja. Da if gado potuja no asma no mapuruja. Mana sem gado dati o carga contra fui sranam. Fu a centi a forandre mukom. Tirede alas apostol Paul binasak omensan efsa. Buria efsa omensan. Want de feite eigenlijk if you look at agele com a soort remur dina aye gron tapu. Une força efsa. Mami sapta que fu bondru anu comanda o carna eu fagado de me queimar gron tapu. Da me de força carta. Le fade mam gado tak uma forandre opo. Uma change na no herstel ko ina contradisi. Amen. Amen. Suma me sabe, suma passa Michael. Aleluia. A sondagem, amen. Amen. Praise God, we kunnen op dit moment we saben que a zondagsgebed. A zondagsgebed no entrada ni morele que we a ruimte voor je, ik zou betekenen net voor a vrede. Kom bakken naar God voor je te Christus na in je ati. Zo take je wat eerbiedige houding, per je maakt niet uit per je make you klaar voor accepteer Christus na in je ati. Misa taki fosi en dan je etaki mina. Halleluja. Taki na mi lobiwang masragaro. Me kon na je fesi a momenti disi. Me kon na je fesi a momenti disi. Me begi pardon. Voor anyone sani. Sami do foto na je face. Anyone sani sami do bewust. Nanga sami do onbewust. Give me pardon. Me begi. Wasi mi nanga je brodo. Herstel me. Reinig me. Make you a nyung suma for me. Me opo mi atigi you tide. En me ontvang you jena inimi. Jezus, me nodig u uit. Fuko libina inimi. Zodat me kade wan nyung suma. En me beloof you. Dat kom op voor een moment disi. Me sa tan folgu you. Me heri libilanga. Telek you kom back naar de wolken. Fuko tiki you gemeente. Amen. Praise Master. You san do a begidisi. Sami wantegi, bosuku a gemeente. Pastor Michael não sabe ficar até aí desse mapa a caminho. Praise God, dus maar voor para we de na Rijsdijkweg, eerste zijstraat rechts of voor Groenhardweg, eerste zijstraat links, gemeente Sion. Amen. Pastor, en dan nog steeds. Wie de naam komen wijnen? De blinkende Morgenster, we denken kilometer 40. Amen. Apostel Paul Pinas. Wel, prijs de Heer. We deden na differente presi. If you want go Sofia Sluis, if you want go na Begonia Strati, Anna Sluis, Santo Dorp, Pont Buiten, zolang je dat ben nou een Godsrivier gemeente, jullie welkom. En overal, if one kerkje in een buurt, Amen. dan ik kan bezoek de kerkje dat ook doen. Zolang de taki abra, massa Jezus a gado, Amen. Jezus is Heer, Amen. dan komt het goed. Amen. Kan niet misgaan. Amen. Medena gemeente Tabernacle of Faith and Love Ministry, adena patawek numero 96. If ik kondrape, smanafte, zolang ik kon je vira lobby na presi, dos dan. We nodig u uit. Ik van me af dat ik apostel Paul Pinas, go naar een presi de beleid. God de Vader, God de Zoon en God de Heilige Geest. Amen. Bij de erkende drie-eenheid. Bij de elkaar, Master Jezus, na cadeau. Yes. Amen. Want, we die if we kan taken so kring, en op de maand gado best dona, op de stuurja, aman tak dredelijk taki. Smanaf kontagi, inaf de profeet, fu sabina tensa we die nono. Grontapu, gado taki,
Teda in a laatste ting voor tapu da yosi fals mau opot na pude mau pur fayak mo pa himel fa do pa tapu de o do wonder. Mara im saptak de marata no mi man. Fayo no sabi e demandati ano gado man. Im abi gado in you. Amen. Fu sabe sandati. Fu meka uma mama bela que attack fayo no sabi taki amoni na fals. De man fa bangi. Ala de amai hora moni tau. Soms amana no asang tramai tek fire goluku ebna amana fira moni om da fusaide amana ala de amana bisa kan amoni afira moni da masap tak disi na fals devi no luku desko tu do raida pe ko na mai ora mon so desko but amasabi bataka mons asan sai horta pe na fals moni fusaide amano gas koro pe om da tamane bisa ala de na moni da masabi ta kasanda na fals na so outu te a false ye of a sansa de false o kon connect na ayuma ina gado ino sap if ama kwa ina false money no sap false money ye we selenge ama to matarole vi sap a false money ego om nange isa a real money ego om nange te isa false wa yo sabi na porsa de na gado a moment san ye din gado isa gado isa tak e astensa itak da pena gado de me kimna no tapu ta false tendoro swana after egi Milima garo. Amen. So, wo begi gistra na kondre, wo begi gide sikis masada atoso selans hospital, aset ala de atoso pesma dono sma kandeida tafsei, inoma wakaida siki bedi wo begi mo accident of garo mek de begi wa begi go na aye gronta fu change na folu su ko in situasi. Amen. Apostle Paul me aksi leka apostle fu begi wa begi. Da pastor no semo aksifu begi gistra na kondre. Hallelujah. Praise Masra, wis peyude. Isabidi agado sawedini na yeye. Amen. And zolang you put baby, Masra will meet you na in a situation for you. Amen. And we tie ati makandra for the studio. And we beg you going to live for you. Amen. Amen. We kar na masra ki you sang eluku a programa disi no. And you siki you upon situation we making going and live with you. Amen. Because masa want etaki meku doan wan rechtvaardig gebed en gado pot kratin en baka. Amen. En you aba baby en masra ik genees je op moment. Yes. We begin in the name for Jesus. Masra we kan na you ki everyone sang e arki everyone say look a programma disi. Masra me begin in the name for Jesus. We kom op tegen iedere siki makti. We bestraf iedere makti voor siki. We bestraf iedere makti voor dede na dede kondre. We broko iedere invloed voor afgejanti abrayolibi. We bestraf iedere siki makti voor lusu you no. We bestraf a pijn voor lusu no in the name for Jesus. We takwe na libi for you. Kom betere in Jezus naam. We takwe na libi for you. Wees bevrijd in the name for Jezus. If na wat takru yeye, if na makti voor dongru, if na familie, die situatie, in the name for Jezus, in de autoriteit voor Yahweh, we beg you no en kom betere. We ontvang genezing, ontvang bevrijding, ontvang verlossing in de naam van Jezus. We suma you there. Masla Jezus and make you know. Yes. In the name van Jezus. We want to tell you, de Heer Jezus de Christus geneest u op dit moment. In Jezus naam. Wees genezen. Kom boem, kom betere in Jezus naam. Amen. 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 Praise the Master. Praise the Master. Praise the Master. Pas om nos me actief we baby istrana kondre. Hallelujah. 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 Nou, we tayo no makandra. Yes. O pigi ka kondre sana.
Gado in de naam van Jezus Christus, met een grantangi vanuit de studio DC. Ja, Vader. Het is neti, je bent sabi, en neti DC ba, voor ze voor dat menti, Ja, Vader. voor een tapu. Yes. We geven tangi dat je pot win a kondre DC voor Libi. We betekenen grantangi dat je de gado die wan cha kenki, die wan cha lusu, Jezus. die wan cha vooruitgang. In the name Gado of in Jesus. Jezus name you give makti Abraham legere fu Satan. Ja, Sabi tai en sabi lusu. In that name. Gado in Jezus name alla de makti saitja verwaring in a kondre disi. Ja, We tijding en we vernietig de roko in Jezus name. Yes. Gado de plan e vereida we slecht volwerken in Jezus name. Gado alles masa de hori. Gado de gebruik voetja verwaring voetja belemmeringen, tegenwerkingen. We commanderen in Jezus name dat ze komen in de Libi, dat de macht, dat de fadong, de gobaka, dat de presi. En de sma dat de kon free, en ook de kon draai voor diniumi gado. En we begi gado die wat tranga eenheid in a kondre. We begi gado dat op een presi die a gemeente, gado dat as a dit op een presi pe wana de. Zodat door wani voor you was aan ook passa in a kondre disi. En we bribi dat you begin kaba en they begin amuro ko je chare na wan boom kaba. En we taki grantangi voor you genade, voor you barmhartigheid, voor je ontferming en je goede tierendheid, masra. En we bigi dat kado in a hemelse gewesten luse kom. Dat je chari lusu kom abra alla sfera. Dat je chari lusu kom na indes malibi. Je kan lusu in a economia, je kan lusu in a fasi fulibi na kondre disi. En we dat ik grantangi voor je blessie in a naam van Jezus Christus, abra heel kondre. Kado abra binnenland, abra alasane, kado we poti de tiri ma pa kondre disi. Na in you anu te de neti. En we begi kado dat you want tak nanga ding. Kado dat de aisa opo fusi sande you wani ding. Kado we begi dat is a krijpen erna. Kado we begi die wan jong kenki na in praxeri en denki. In Jezus name. En we taki grantangi dat you blessing. Kado no saman keri abra kondre disi. Kado ala de begi sai begi kona you yo piki because you tak we must begi, we must suku en we must klop. Dat je opodoro give, gado grantangi dat you dia makti gado. A gado sa e wani mu passa. A gado sa konu kondre mu kom en a wani fu mu passa in a kondre disi. En so we taki grantangi na in Jesus name. Swasade dat you wani sa passa. In Jesus name, bless and it is more of us and take abragado in Jesus name. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Praise Master. Praise Master. Dank je, Jezus. You sang dena also santo asondar kapitelijk van mam gado betaki en ook toe. You sang kiskenese want van mam gado begi we agree and we Taiwan ati makandraja and we agree and a begi disi piki na ye goron tapu en veranderen na change ko na situatie fu megi masra grantangi fu dati megi gado grantangi ook tu fa veranderen na change sa chako in we kondresrana megi gado grantangi ook tu dati en fosu gomoro fara mam gado o kondoro kaba fu a programa en we ba want to scan uno Pastor Michael mo begin you this now the CD for afro me and pas singi ascrevi and polukutin singi de tapa CD lo pion fosu gomoro fara ook toe if you want buy one the CD this I cost 30 SRD if you want make contact for contact one the CD this you can bear tapa nummer 8 69 773. Mijn herhaling 773. Dat je ook ziet, een vrouw zang, schrijft de zingen die en zingen die. May bless you ook toe, papa, en nog zijn op de CD die en den Jezus. En ook toe, papa Paul Pinas, alsjeblieft. Halleluja. Prijs Mastra. Thank you, grantang ook toe, tak we kon na a studio, tak we maken, want deel die voor is er nog tijd. A programma di sini nama programma sa na kado begin na lefa unsref taki alama ekonange sani sagado
door in Santa ai meka san kokoboro. Ja. En mi de tranga ne baka wan misaptak na wasan fugado. And you sadena also, may God bless you. Make a glory, make a santa fasi fugado, make a lobby na nasa kafasi na nakanado fugado de na you. Puti Jesus kung baka no forget Jesus de eteta patron, and I love you. Amen.